ana mono chinsama chirisha bochura kia mwasi yuere no mwechana monne magiga yumurugyoye Elizabeth konyaraka gagosaga no gosaganwa amo no murugyoye chiga kibale kurwa asaba korere bwabo bwakirari tuko egento kererete omurugyoye gosirio mubwaye amatuko amake gose chinza chinge magiga yo gosagane gosoko magiga yo bosagane ubwo na repeni musa kotigerwa chingo machintindi ase omutoye yamataye niyo yasokirie na kubuli banyaga bakanekirwa obo ene bwabo asaboigo bikore byo kuburwa kuborendi bigenderete komo chigwa Samarieta nkoro kuben omosa nkano tamba kirya chiko chise 10 mamaro koba tokate abonti gatogende echiro yere dara chambiri ase tokorera ebiashara abatu achiete neroro baka togaika asengenje mesigo nere yare nkoro Nairobi tokarango ngosarekere litukeria ria renge Sunday lakini Sunday ingo tumoka torento kwenda ese biashara ekere ika tokagenda tukabanga bie mesigo tukabanga mpaka Marogoba kero tuabanga saa 11 saa 12 saa moja yeye yabeire na nusu saa moja na nusu tukasieke gas kero tuasieke gas nimbwate pikipiki yane nero tuachete litangani neri akabere naro tokate abona gise kiabere rate tigatogende cyarenge saa moja na nusu nari tojete ocha togo chigo ikanchera nari angage to moro mutu ekera anga ko moro mutu nkagunse ekera nagunse my wife na arenge maega nere bakamunsa bakamubwate aburoni ya bakamunsa bakamurtanse bono nari nanyorte njenda tena nyasawo bangete asengencho tari chinguru cyana narwe torro asengencho nkabagingo umusubati ngamutiga maye asengencho narengo muritake nari nabwate nkaimuka nkagenda ngatama ekera natama naende distance ngakwa naborobo ngabateyinga onye ne pikipiki rende moko ira kosene chibesa tobaye nkimoko muboli nali mu muroyo mabogoriti omoro agaka my wife omutu nande akabwata bawansekera bagotana intwe gastwegu twanye course wono nche na bete no gukumyo konene asinini nkirete musubati geta karumate ne gari ekera arumata mane gari agacha ekeracha ngamote igaki monkonyere momombe gisie garine na bara tenete buno musamari omuya akangira mpaka general ekerangira mpaka general hospital nka ase emergency na bete ginko shughulika sana useninyara ko mokonya lakini nande bagante nkamuira mpaka Chiromo kena muira mpaka Chiromo nka Chirono kena muira mpaka Chirono naro bagatebanga chimashini cyabo ncyarenge buya nande ambulance ya mbogori tikurwabu nkamuira mpaka Nyangena hospital kitogendete process ya bekeru embeo my wife okonyara ko bagagusira Ntore kwikaransa nero coordinate si family nero ko kilegento njebone nari nkuburiga inkiye kogera amangana kabira ya gukoreka na sekenyoro amangana ya gukoreka na sekenyoro nga obosari bwa kodike kwa mentekanye nje nari gusabe serikali ga kurwa amangana ya kabete pakajiti kujya rero nenkaransa taiga nanye kuugete yonse ipike mwana uyu mtasirete senchererembe enchera twa nyoryo tugutwara urugo base familia yetu ekogera familia yetu twatebe tukunga origino ko kugukwa gwako mosi mwana uyu minto muna chetega iga omenyirerera senga kientambe asengenjo yo kuhirigeria oberega kurigi bintu byaye atari kuunereria wanuru cha bantu babere bagocha bagosirio buguma bw'umuntu noye nende karo kuriye na mona rigereria abana atigeta abana barabake abana to kuriye no intu amarigaru amaiso
abana bakanyite nga mama ngo chare abaretere kende era muno muno ntwana konyora mangana ndo sipi babuwate se ikenuri nande babatu anjete nande banzi mono goitanyo na bantu bande bose bari ese ikenuri one se tangu ke yagwete ni goto tatenegete goto ichanete ni goto kumeti nja samurita ngro Thomas umusandi umwana abantu bane tokuna bane umwana mutomoke ono tumo goichano kunene asaya kwa kweli kama ngipi korre kene ya Kristo bantaba protekin teke banyo no murembe no muke